Hoy os traemos algo increíble, el primero de los videos de nuestro road trip por las tierras altas de Escocia. Sí, este verano nos hemos embarcado en un viaje alrededor de las famosas Highlands de Escocia con nuestra Luna, que ha podido disfrutar de paisajes de cuento, castillos imponentes, lagos que parecen sacados de una pintura y cascadas que te refrescan nada más mirarlas. Pero ojo, que también hemos reclamado territorios, ya que Luna, fiel a su estilo, ha dejado claro quién es la verdadera reina de estas tierras. Siéntate y disfruta del primer video. Si os gusta, vais a flipar con lo que hacemos en los siguientes. ¡Empezamos! ¡Allá vamos! A clash of hearts, the rise and fall. Oh sing, oh sing, oh sing the Highland echoes call. De camino a Escocia paramos a estirar las piernas en Lindale, un pequeño pueblo en el Parque Natural de Loch Lomond, donde, estamos segurísimos, cualquiera que nos vio supo, sin duda, que no éramos de allí. Drum beat pounds, the earth it shakes, the soul resounds. Esta es nuestra primera parada, un pueblecito escocés cerca de Glasgow llamado Stewarton, muy bonito y pintoresco, donde parecía que el tiempo se había detenido desde principios de siglo. El pueblo mantiene el casco antiguo intacto y se encuentra entre colinas, así que nos tocó subir y bajar como si estuviéramos entrenando para los Juegos Olímpicos. Aunque Luna, por supuesto, estaba encantada. Nos quedamos en una zona residencial muy tranquila y moderna, cerca de este parquecito que Luna disfrutó como si fuera suyo. Esa noche y a la mañana siguiente. Reina de la colina desde el primer minuto. Voices will sing, oh sing, the Highland echoes call. Through valleys deep and castle walls, a clash of hearts, the rise and fall. Oh sing, the Highland echoes call. The heather sways. Por lo visto, había un riachuelo cerca de la casa, escondido entre los matorrales. ¿Y adivinad quién lo descubrió? ¡Exacto! Nuestra exploradora oficial de 4 patas, Luna, la indomable rastreadora de charcos. ¡Claro! ¿Quién más iba a encontrarlo? ¿Tú? Si no tienes olfato, amigo. Yo podría encontrar un hueso enterrado a 10 kilómetros de distancia con los ojos cerrados. Clash of hearts, the rise and fall. Oh sing, the Highland echoes call. The fiddle cries, the drumbeat pounds, the earth it shakes, the soul resounds. The old and new, they intertwine, a braided song, a twist of time. Cries,
the drumbeat pounds. Y aquí estamos, con nuestro cámara deleitándoos, con uno de los peores planos de la historia del cine. En serio, es un misterio que YouTube no lo haya bloqueado por ser demasiado malo. ¿Estáis seguros de que sabéis usar esa cámara, chicos? Venga, encima esto, Luna, esta noche te quedas sin cena y sin hueso de postre. Oh, sing, the Highland echoes call. The valleys deep in castle walls, the clash of hearts, the rise and fall. Oh, sing, the Highland echoes call. A fiddle cries, a drumbeat pounds. The earth that shakes, the soul resounds. The old and new, they intertwine. A braided song, a twist of time. Mientras paseábamos por la explanada, nos dimos cuenta de que ese espacio se usaba con frecuencia para entrenar Border Collies, esos perros tan característicos de las tierras escocesas. En uno de nuestros paseos nos topamos con un adiestramiento profesional en pleno apogeo, donde varios perros seguían de forma sincronizada las órdenes de su entrenador. Era como una escena sacada de un antiguo cuento escocés, con perros perfectamente sincronizados en su tarea de pastorear, como si llevaran siglos haciéndolo. Nos dimos cuenta de que no solo estábamos disfrutando del paisaje, sino también de una tradición muy viva en el corazón de Escocia. She spoke of castles broken by time, songs unsung and bells that chime. I said, lass, your world's a dream so grand. She laughed and said, take my hand. Oh, Highland echoes call my name, through the glen, through the flame. Oh, Highland echoes call me home, where the wind and the wild are never alone. Stewarton, en Escocia, fue una vez un centro clave para la industria de la seda en los siglos XVIII y XIX. ¿Quién lo diría? La localidad estaba llena de fábricas que producían seda, trayendo prosperidad a la zona. Pero además de eso, Stewarton se hizo famosa por ser la capital del sombrero en Escocia. En el siglo XIX, sus sombreros de fieltro eran considerados los mejores, y si no llevabas uno de Stewarton, no estabas a la moda en la época. Ahora, si hablamos de historia, no podemos olvidarnos de los Stuart, el famoso clan al que la localidad debe su nombre. Los Stuarts fueron una familia poderosa, con mucha influencia en Escocia y en Europa, y algunos de sus miembros, como Robert II y James VI, llegaron a ser reyes no solo de Escocia, sino de toda Gran Bretaña, un apellido que sigue siendo sinónimo de historia real. So deep it guards the secrets I can't keep. A stag appears its antlers wide. A fleeting world I can't resist. Y si hablamos de batallas y sitios estratégicos, en 1307, durante la Guerra de Independencia de Escocia, se libró una pequeña pero significativa batalla cerca de Stewarton, donde las fuerzas de Robert de Bruce lucharon contra los ingleses. Una muestra más de cómo este pequeño rincón de Escocia ha estado en el centro de grandes momentos históricos.
to run, they pull me near. The echoes sing, I feel them clear. Oh, Highland dreams, they call my name. The storm and sky through joy and pain. 1,000 years, 1,000 skies, they dance before my weary eyes. The oaks that follow through so deep. It guards the secrets. El primer día nos fuimos a dormir bastante temprano. Estábamos hechos polvo, pero justo cuando nos estábamos acomodando en la cama, empezamos a escuchar algo acercándose a toda velocidad. Nos dio un pequeño susto, la verdad. Pensamos que podría ser cualquier cosa, pero resultó ser el tren de cercanías pasando por al lado de la casa. Al final no pasó nada, y por la mañana cuando salimos a dar una vuelta, nos dimos cuenta de que el tren pasaba justo encima de la casa. Estaba en una colina a unos 10 metros de nosotros, pero claro, no lo veíamos porque estaba oculto por unos arbustos. Todo tenía mucho más sentido ahora. Y ahora, atención, mirad lo que Luna se encontró a la mañana siguiente. Oh, Highland dreams, they call my name. The storm and sky through joy and pain. 1,000 years, 1,000 skies, they dance before my weary eyes. They dance before my weary eyes. They dance before my weary eyes. Ven aquí, ven. A glen that hums where the shadows play. A riverside. Creo que a Luna le gustó mucho el pueblecito. Se le nota en la mirada, como si ya estuviera empezando a echarlo de menos. He'll still stand, yet I falter at the touch of your hand. Oh, whisper of the heather, soft and true, carry my heart, it belongs to you. Beneath the skies so wild and wide, I love you here where the mountains hide. The wind carves songs through the ancient pine. It's June. Y con eso terminamos el primer vídeo. Muchas horas de viaje, Luna portándose de maravilla y algunos pueblos bonitos e históricos. Un buen comienzo para nuestro viaje. Esperamos que hayáis disfrutado tanto como nosotros y os haya entretenido. En el siguiente vídeo nos adentramos en las tierras altas de Escocia, en la zona de Loch Lomond. Un lugar lleno de agua, como le gusta a Luna, y con un montón de curiosidades que seguro os van a sorprender. Os dejamos con un fragmento de las imágenes y vídeos para que veáis lo que vivimos. Gracias a todos por vernos. Soft and true, carry my heart.